Waduh, sini Durasman. Wah, nih bener orang udah babak belur. Nih yang kita cari. Hati-hati. Habis sholat, Mas. Gua kagak ada bahan gak karuan. Allahu Akbar. Ini kita mau siapa lagi? Ini kita mau siapa? Pemba jelek rem jada. Ini kita mau siapa ini? Itu dia loh. Mang, Hah? ada apa? Aduh. Ternyata yang kita cari ada di sini. Pak Ustadz mainan sama marbot mainan. Mana? Nih, Jadi pada kemana tuh orang? Cari, Mang. kemana orangnya? Ini ada siapa namanya, Dek? Saya Durasman. Oh, Durasman. Ini mak, yang namanya Durasman mak. Iya ini. Saya pak. Oh ya, Dek. Iya. Ya. Kata si boleh Durasman ini. Ini pada kemana tadi adanya? Ada anak saya. Ada. Nong. Ya, saya cuma kenal namanya, tapi saya nggak kenal para Ya, tuanya. saya habis sholat asar. Oh, iya. Iya, Pak Ustadz. Bukan ini orangnya. Yang kita cari. Ini. Nih. Ini orangnya. Oh, itu mah palanya tiga. Iya. Nyambat loh. Bukan nyambat. Bapak masih kenal sama dia. Sama siapa? Oh, ini ponakan saya. Oh, thank you. Nyambat loh. Bukan nyambat. Tapi beneran saya cari Bapak. Mana itu istrinya ponakan saya? Emang lu kenal sama gua? Kenal lah. Siapa? Bapak kalau nggak salah perebut mainan. Ayo, mana dia? Dari apa? Dari tampang apa gua disebut merebut mainan? Mukanya udah nggak salah sama Onono, sama Ustadz apa tuh? Udah Ustadz Samar. Mana Ustadz Samar? Ono dia. Bukan. Habis. Mana itu ponakan? Hah? Ini dia orangnya. Gua kalau mau ketawa gua malu mau roba. Ini hati-hati yang kita hadapin bukan orang sembarangan. Ustadz Durasman orang berilmu. Ah, lu so tahu lu. Udah, lu hadapin. Mungkin dia kenal sama kita. Coba kalau pengen kenal mah. Lu hadapin terus. Siap, Dek. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pak, Ya, Dek. kayaknya saya dari suaranya saya kenal banget ini bapak ini. Oh, kalau emangnya kenal ya sungguh baik ya. Sungguh baik. Sungguh baik. Yang namanya Ustadz baik. Baik, ya. Kayaknya yang pernah datang ke rumah saya ini, bapak ini yang minta amal kepada saya. Oh iya. Lah kita minta amal buat apa? Iya tahu. Lah buat musola bu. Buat musola bukan? Lah buat ngedirin gubuk kita kan. Iya bisa jadi. Tanya Ustadz yang sebenarnya. Enggak, sebenarnya ini yang Ustadz Durasman. Saya Ustadz Durasman. Yang dari Cisauk. Betul. Ustadz Durasman. Saya. Astaga, tenaga ganti rambutan Bekasi. Dia ngapain ke Palembang di sini? Tat. Ya. Astaga, kenapa ada di Palembang, Tat? Ya, saya menyariin dari sana mau nyariin Pak Kiai Samar. Oh. Sama Ustadz Mainan sama Merbot. Oh. Ini ketemu. Saudara Durasman. Bukan, Mang. Saya sama dia lain bapak lain ibu sama dia. Gimana itu? Gimana? Emang saudara emak ini? Atau bilang dari tadi, Mak. Saudaranya ini, Mak. Mana ini saudara mak? Bilang, Mak, ini. Saudara mak. Mak ngebelain dia. Ini kan kerja ke sini. Iya. Kita ketemu nyari ketemu saudara dia nih. Mana? Nih. Bukan, saya nyari dia. Emak bilang kalau emang saudaranya. Daripada ribut dia, biar. Ini saudara mak. Bukan, gua mandi tadi nih si Syekh Durasman. Iya. Kata dia, oh ada di sini. Berarti saudara dia. Orang saya lagi nyariin dia. Emang sebabnya apa nih nyari dia? Ngomong dong. Coba ngomong dong, ngomong. Mak, Iya. udah hampir 5 bulan istri saya dibawa sama dia. Katanya buat membantu di kobong cuci piring. Kobong mana, Tong? Ya nggak tahu, saya mah orang nggak tahu nih cari di Palembang. Kagak ada di gua jauh. Di sini mah nggak ada Kiai Samar, Kiai Samur nggak ada sini mah. Oh, coba matanya, no, matanya. Hai. Matanya. Ya. Lu bener lu, Kak. Kena dah nih. Apa, Mak? Lu apa? Ustadz mainan, Ustadz merebut, bener. Masalah. Salah, Mak. Salah. Salahnya bagaimana? Emak yang namanya Ustadz bagaimana pakaiannya tuh kayak Ustadz Durasman. Gua nggak tahu ngomong, gua nggak denger, gua masih awas. Jangan, Emak jangan sembarangan. lu jangan sombong, gua tabok mah lu. Biarin gua mah. Lu kan ini ya. Iya. Gua pengen aja sih ngomong. Ini namanya ini Ustadz Samir. Ono merebut mainan. Ini masalahnya ini. Dibawa. Dibawa. Orang mah katanya mau di Ya, coba. buat ngebantu di pesantren nyuci piring. Nggak pulang-pulang 5 bulan. Nggak pulang-pulang 5 bulan. Apa aja dikawin sama dia nih, bagus dia berdua. Ada pimpinannya mah, namanya Kiai Samar. Bener ada pimpinannya lo. Betul. Bener. Mungkin gua bisa kerja di pabrik, di PT, kerja di proyek, nggak bisa model gua. Gua orang kasar, gua orang buas. Memang pekerjaan gua. Hah? Kalau bapak tidak bisa dikasih nasihat yang jalan yang baik, jangan sampai saya ini membuat bapak menjadi susah. Maksud lu, Tat? Kantor yang berwajib dekat, Pak. Di mana setiap kampung, setiap daerah ada kantor yang berwajib. Tat, gua tahu memang lu orang yang bijak, orang yang pandai, orang yang berilmu. Tapi lu nggak gampang menyuruh gua begitu aja. Kita bertanding. Ustadz yang kalah apa saya yang kalah? Kalau saya yang kalah, silakan terima 2 dampal saya akan diserahkan kepada yang berwajib. Oh. Ayo. Jadi terlanjur bapak, saya, Pak. Jadi bapak seolah-olah bapak ini nggak mau dikasih nasihat, nggak mau disadarin. Nggak bisa. Nggak gampang menyadarkan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Gebor. Kata gua apa lu nggak pulang lu di sini aja di panggung. Ayo maaf. Gempor. Ini lo makan apa kalau lo nggak buka? Bismillahirrahmanirrahim. Saya minta palanya jengklek. Iya. Oh. Bayaran lu habis lu, percaya. Bismillahirrahmanirrahim supaya jadi tukang beca. Udah bener. Ma, Ustaz bilangin, Ma. Ma. Pokoknya mah resiko. Leher kaku. Kau lah kagak bisa nengok, Ma. Tuh, ya. Tanya. Rasain lu. Nggak bisa dagang ikan lu tuh. Sembuhkan palaku. Nggak bisa ngelas lu, nggak bisa ngelas lu tuh. Mak, tukang ikan, tukang ngelas. Tolong Ustadz Durasman, Mak. Sembuhkan saya, Mak. Tuh, bentar. Mau. Terima salah Tat, hampura Tat, gua ikut. Mau bertobat. Gua mau bertobat, Tat. Nggak ngejalanin lagi perbuatan kejahatan. Tat, gua bertobat, gua nggak mau menjalankan seperti itu. Ini saya, bagaimana orang lain yang telah apa berbuat? Iya, Tat. Menyusahkan orang banyak. Dulu gua ngomong-ngomong leher gua pegel ini, Tat. Baikin dulu, Bismillahirrahmanirrahim. Wah. Wah, bangun. Iya, waduh. Ber? Masya Allah, ini ilmu apa yang si Ustadz keluarin ini? Ya, setelah sadar, ayo dah Pak, kita pada balik. Memang keburukan, kejahatan nggak mungkin bisa menang melawan dari kebenaran. Nah. Lu Ustadz yang bijaksana di bagian daerah Cisauk, lu Ustadz yang jujur, Tat. Segala apapun lu serahkan, jiwa raga lu, bini lu, harta lu cari ilmu 2 kalimat syahadat, itu ilmu kejujuran. Hampura. Ya. Pak Ustadz, maaf. Saya minta maaf, ya. 1000 maaf. Oh, jangan kentut. Ayo dah. Ayo kita berangkat. Iya, ayo kita berangkat. Kita berangkat. Assalamualaikum. Baiklah para hadirin sekalian, sampai di cerita Lenong tamat. Semoga tuan rumah sekeluarga selamat, penonton selamat, grup Sinar Terang selamat. Kami berhenti dengan hormat, kami ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam merdeka.